Къурӏэным, Кулу уэшрэбу бима аслэфтум фил айямил хъалия. Ит ауэдэу Башир. Махуэ блэкӏахэм япэ ивгъэщам къыхэкӏкӏэ нобэ фешхэ, фефэ, жери икӏи жэнэтым исхэм закъыхуигъазэу мис ауэдэу итщ Къурӏэным. Мис ар языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм махуэ блэкӏахэм дунеягъэм фыщытетым фызэрынэщӏам къыхэкӏкӏэ нобэ фешхэ, фефэ къажриӏэнуращ, жи Алыхь Тэхьэлам. Мис а нэщӏ, нэщӏ закъуэ зэпкъриха. Аращи, ар фӏыгъуэшхуэ цӏыхум ар къехъулӏэну. Абы ещхьу е абы и пхэнжу цӏыхум мы дунеягъэкӏэ зимыӏыгъыжыфамэ, зыхуимыгъэшэчэфамэ, зыгуэрхэм теухуауэ абы хэкӏыжыну ахърэтым. Уеблэмэ жэнэтыр тӏысыпӏэ екӏуэлӏапӏэ хуэхъуу щытми, ауэдэр насып хуэхъунукъым жаӏэ, ауэдэр къратыжынукъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, дунеягъэкӏэ шылэ жыхуаӏэр, шелк жыхуаӏэр, ауэдэ щызытӏэгъам ахърэткӏэ ар щитӏэгъэжынукъым, жи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Дунеягъэкӏэ фадэ зыӏухуам ахърэткӏэ ар зэи илъагъужынукъым. А, дунейкӏи ахърэткӏи дыхуейкъым жыпӏэу ара? А? Зы дэ фадэ, фадэ ахърэтым щыӏэнущ, жиӏэу зэхихат зы нанэ гуэрми, Алыхь, Алыхь, абыи ар щыӏэнуращ, егъэбампӏэ хъун зыгуэр ефа, ефэ гуэр и унагъуэм исмэ. Ауэ ахърэтым щыӏэну фадэр ар нэгъуэщӏщ. Абы чэф уимыщӏу, уи щхьэр имыгъэузу, адэ ӏэфӏу, мыдрей псы ӏэфӏым ещхьу щытынура? Аращи, айтӏур, ар пэж тэмэму къыдгурыӏуэн хуей.